Awak ka mati musik, eh. Kama musik tu? Tapi jak ka bel, eh. Baa tukang keyboard, eh, ko? Tukang keyboard, eh, tangah malam itu. Alah, ilah, ilah. Kama tukang keyboard, eh, pai, eh, ko? Oi, keyboard! Ondeh, kama tu? Urang sadang baratok, weh, lari pulonyo. Kabel lah cabuik tu, bro. Oh, cabuik manga kabel tu? Oh, cabuik manga lah kabel ko, la ilaha illallah. Oh. Baguguah je. Baguguah je tukang keyboard ko, saudara. Ma tukang keyboard tu, ya? Mati keyboard tu. Di ateh kapa nan sadang bajalan, denai manangih mangatai diri. Karantau urang, bukannyo denai bagadang ati. Dek harok ka batuka untuang jo parasaian. Antaro merah jo bakauni, antaro saba jo gadang ati, den tinggakan kampuang nan denai cinto. Dek harok ka batuka untuang jo parasaian. Buangnyo lampuan jo di Martapura, oi mandeh kanduang, tolong jo doa. Denai di rantau, bukannyo sanang manyambuang iduik nan tabangkalai. Bialah janji bacampua luo, dimakan urang di bawah talang. Bialah kini ati den ibo, untuang ko isuak lai ka sanang. Di ateh kapa nan sadang balayia, denai manangih mangatai diri. Karantau urang, bukannyo denai bagadang ati. Dek harok ka batuka untuang jo parasaian. Ujuangnyo lampuan, oi Martapura, oi mandeh kanduang, tolong jo doa. Denai di rantau, bukannyo Tapi jak kabel eh. Baa tukang keyboard eh ko. Alah, ilah, ilah. Kama tukang keyboard eh pai eh ko. Oi, keyboard. Ondeh. Kama tu? Urang sadang maratok, wek lari pulonyo. Kabel macam tu, bro. Alah, kabel ko, la ilaha illallah. Oh. Baguguah je. Baguguah je tukang keyboard ko sabananyo. Ma nyo tukang keyboard tu, yo? Mati keyboard.